Tu diatu enti iya selama tu pulai ngagai tundi. Iya pulai ngagai tundi dah. Jadi iya pulai ngagai kita. Sebab nilai tinggi dia. Tak berapa. Tundi nya. Aman juga. Pegila aja baru kami laban kami sida ti memang pegila ne. Reti nya dan jalung pegila dah. Tujuh iya pasal muai iya semuai dulu. Semalam ke tu. Hari mah. So happy tu nyamai.